Pengantin bausung sudah jarang terlihat dilakukan warga, padahal bausung ini menjadi salah satu tradisi nang ada di banua ini. Biasa pengantin bausung ini diiringi dengan penampilan kuntau nang jua menjadi budaya lokal di Kalimantan Selatan. Penampilan pengantin bausung wan bakuntau dilakukan dengan menggunakan musik gamelan. Bubuhan kuntau pun menjemput mempelai kemudian mengusungnya menuju pelaminan. Pengantin bausung sudah jarang terlihat dilakukan warga, padahal bausung ini menjadi salah satu tradisi nang ada di banua ini. Biasa pengantin bausung ini diiringi dengan penampilan kuntau nang jua menjadi budaya lokal di Kalimantan Selatan. Penampilan pengantin bausung wan bakuntau dilakukan dengan menggunakan musik gamelan. Bubuhan kuntau pun menjemput mempelai kemudian mengusungnya menuju pelaminan. Pengantin nang diusung di pundak menggunakan baju Banjar. Tradisi pengantin bausung nang ada di Kalimantan Selatan ini unik wan berbeda karena kedua mempelai digendong sebelum bersanding di pelaminan. Tradisi unik ini masih bisa dilihat di wilayah Kandangan, Hulu Sungai Selatan, Kalimantan Selatan. Tradisi bausung ini pun hanya dilakukan oleh warga adat keturunan Banjar. Dalam suku Banjar, pasangan pengantin dianggap sebagai raja wan ratu sehari sehingga kada dibulihakan batisnya bajajak ke tanah. Maka kedua pengantin ini digendong di atas bahu oleh bubuhan kuntau nang sambil menari menuju pelaminan. Sebelumnya, tradisi bausung nang sudah ada sejak zaman Kesultanan Banjar ini hanya dilakukan oleh bubuhan bangsawan wan kalangan saudagar kaya. Namun seiring perkembangan zaman, wahini tradisi bausung sudah menjadi hiburan bagi warga pada setiap acara perkawinan. Makna dari pengantin bausung adalah untuk menyampaikan pesan bahwa satu pasangan telah resmi menjadi suami istri. Namun sayangnya, ada tradisi bausung di pesta perkawinan ini terancam punah. Generasi muda pun diharapkan dapat mempertahankan tradisi pengantin bausung agar kada tergerus zaman.